Tiprasa, wanjwi, thuruk, Manipuri hwnyawi twi lomwi nok nukhung derajaknai, langma chonai, hukba khainairokni mui thairok bebakno derawi thangmani je kheto-o kaijakrok tei mai borjakrokbo derawi thangbaikha. Logio cherai okra chakrarokni bo haino langma bo chokha o watwi-o twi lomwi ha kuwagwi nok sekchremjakmani bai. Haini bagwino ang kwrwng kwrwng thaio thangwi visit khlai tongo hwnwi saka Bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Koktisalo Santir Bazar bwkhaksini bisingo khopjaknai Gaddang Panchayatni Osini Tripura kamio nukhung khungnwini khorok khoroksni langma chomani. O nukhungono thangwi bo tini haino hai thangwi malaikha, visit khlaikha tei rangrokbo haino chubachu riwi kaphika je bo samani kok rima twi khlaino Bubagra. Bo teibo saka, o jorao chwng politics hwnyawi bwkha bai thansa khlaiwi chubalainani nangnai lukurokno jerok jwngjalo kwlaijak. Twi lomwi deramungo kwlainai lukurok kebo Congress, Tipra Motha, BJP, CPIM ni kwrwi jotono o hani bwsa haini bagwino haphang nok derajaknairokno 1 lokho rang rwnani kok samani yang jerok langma chokha borokni nukhungo khorogo 4 lakh khe rwna hwnwi samani abo rwnani ongthun hasteni haphang, ADC haphang tei Tipra Motharok bo haino je mantwino je khlai mantwi borok khlai tongo. Haini bagwino Bubagra koktwma thumnairokni bisingtwi koikha hasteni haphangno lukurokno chubanani bagwi jerokni langma arikha o watwini mar mar jorao borokni nukhungo bo haino rang je borok samani twino rwnani ongthun hwnwino koikha Bubagra o salo Gaddang Panchayatni Osini Tripura kamini o khoroksni langma chonairokni nukhungo thangwi naimani salo. अभी ये लोग कल आ रहे हैं, मैं इनको भी 50,000 दे रहा हूँ, जहाँ में किनका परिवार का लोग मरा है। और जहाँ भी हमारे लोग, कोई भी हो, बंगाली हो, ट्राइबल हो, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन हो, कोई भी हो, बाढ़ के टाइम, बारिश के लिए, लैंडस्लाइड में जो भी जिनको इतना कष्ट हो रहा है, जिनका घर टूट गया है, इनका अनाज खराब हो गया है, इस समय हम सबको एक होकर एक संग काम करना चाहिए। इसी के लिए मैं हर गांव में जा रहा हूँ। कल मैं अगरतला में इंद्रनगर गया था, वहाँ में बंगाली फैमिली का देहांत हुआ, यहाँ में तिपरासा का हुआ है, कहीं और में कोई मुसलमान का घर टूट गया है। लेकिन इस समय हमको राजनीति नहीं करना चाहिए, इस समय हमको दिल से अपने लोगों को हेल्प करना चाहिए। मैं भी हिंदुस्तान का नागरिक हूँ, ये भी हिंदुस्तान के नागरिक हैं, इनके अंदर भी वही खून है जो मेरे अंदर है। इस समय हमें कर्तव्य का पालन करना चाहिए, ना कि शॉर्ट टर्म राजनीति करना चाहिए। इसी के लिए मैं यहाँ भी आया हूँ। अब इसके बाद मैं और दो तीन जगह जाऊँगा और यहाँ में जिन लोगों का फैमिली का डेथ हुआ है, वो लोग कल राजबाड़ी हमारे वॉरियर्स, तिपरा मोथा के वॉरियर्स उनको लेके आ रहे हैं। मैं वहाँ भी उनको 50,000 करके उनको दूंगा सपोर्ट। सरकार को कोई मैसेज देंगे आप? मैं सरकार में नहीं हूँ, सरकार में हमारे मिनिस्टर्स हैं, उनको ही देने दीजिए। लेकिन मैं चीफ मिनिस्टर से बात करते रहता हूँ रेगुलरली, और मैं जानता हूँ कि जिनका भी देहांत हुआ है, उनको 4 लाख रुपए दिया जा रहा है, जिनका घर पूरा डिस्ट्रॉय हुआ, उनको 1,20,000 दिया जा रहा है। एडीसी के थ्रू भी हम पैसा दे रहे हैं, हम अपने तिपरा मोथा के थ्रू भी काम कर रहे हैं। इस समय मुझे लगता है कि हम सबको काम करना चाहिए, क्योंकि फ्लड ने नहीं देखा कि कौन कांग्रेस का है, कौन बीजेपी का है, कौन तिपरा मोथा का है, कौन सीपीएम का है। जब लैंडस्लाइड होता है, जब कोरोना आया था, सबको इफेक्ट हुआ, आज भी हम सबको इफेक्ट हुआ है। इस समय हमें ह्यूमैनिटी को सामने रखना चाहिए और अपने पर्सनल डिफरेंसेस को पीछे रखना चाहिए।